ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯅꯦꯞꯆꯥ ꯀꯤꯞꯒꯦꯟꯅ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯣꯐ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯄ꯭ꯔꯍꯂꯥꯗ ꯁꯤꯡ ꯄꯇꯦꯜ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯐꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯦꯁꯤꯡ ꯏꯟꯗꯁꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯡꯖꯤꯡ ꯂꯝꯗꯤꯡ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯐꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ कांग्रेस की नुमित 150 चंगना किलोमीटर 3,300 सांगना चटकदबा भारत जोड़ो यात्रा ngasi कन्याकुमारी दगी हौदोक्लगनी। इंडिया दा होकिबा पुंग 14 दा नौना कोविड-19 पॉजिटिव ओइबा मियोय 5,468 थिंगनखरे मियोय 28 ना लैखिद्रे। खुरुमजरी नुंथिलगी पोनी न्यूज में ताबीरबा म्याम पुमनमकपु विद्यालक्ष्मी तराम ओक्चरी हौजिक पाउ संदोक्न पिजरी। टेक्सटाइल्स कॉमर्स एंड इंडस्ट्री एंड कोऑपरेशन मिनिस्टर नेप्चा किपगेना ngasi यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज प्रहलाद सिंह पटेल गा महाकी न्यू दिल्ली दा लेबा ऑफिशियल रेसिडेंस दा उनखरी। उनबा अदुदा मिनिस्टर नेप्चा किपगेना मणिपुर दा फंगलिबा हैरा मरु मरांग सिंह मालेंगी कैथेल दा मियामना यामना पामनबा ओइबना पोथोक हेना पोथोकपा ngamnaba मणिपुर दा फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज सागतनबा वाफम थमखी। मसीदा सुनतना लमदम असिदा पुथोकलिबा मना मसिंग हैरा असि मालेमगी कैथेलदा अवातपा लेतना पीबा ngamnaba इंफ्रास्ट्रक्चर निंगथिना सेमनबा वाफमसु हौदोखी। उनबा अदुदा मिनिस्टर नेप्चा किपगेना चीफ मिनिस्टर ना हौदोकबा मणिपुर दा फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री की इंफ्रास्ट्रक्चर सेमजिनबा प्रपोजल अमसु प्रहलाद सिंह पटेल दा स्पीसिनकी। ngasi यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट उनबा अदुदा टेक्सटाइल्स कॉमर्स एंड इंडस्ट्री की कमिश्नर प्रदीप कुमार झा नसु सरुक याखी। थौबाल डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चनबा वांगजिंग लमदिंग कैथेलदा मपाल थोफम खोंग हामफम मतिक चाना थंबीदबना मरम ओइरगा नुपी खुदिंगी कैथेल कादुना नुमित खुदिंगी कैथेल कादुना पोट योलिबी कैथेल फंबी सिंगना मखोइगी मपाल थोफम पियु खोंग हामफम पियु हाइदुना ngasi कैथेल असिदा वाकत मिफम फमदुना खोंजंग जंगसिनख्रे। वांगजिंग लमदिंग कैथेल फंबी सिंगी टॉयलेट पिबियु वांगजिंग लमदिंग कैथेलदा डस्टबिन मरांग काइना थंबियु हाइना थाबा प्लेकार्ड सिंग पाइदुना फंकिबा वाकत मिफम अदुदा सरुक याखिबा खुंद्राकपम विश्वविद्या कौबा पटफम फंबी अमना हाई। वांगजिंग लमदिंग कैथेल असि थौबाल डिस्ट्रिक्ट की मनुंगदा अचौबा कैथेल अमनी इम्फाल मोरे लंबी परिंगदा लेबना तोंगान तोंगान मफम सिंगदगी मिओय कया अमा कैथेल असिदा कारकलिबनी। मसीगी मथक्ता वांगजिंग लमदिंगदा थंगनबा खुल कया दगी मियाम अमसु कैथेल असिदा पोट चै लेबा लाकनरी असिगुंबा चावरबा कैथेल असिदा हौजिक लेबा मियामगी खोंग हामफम असि सिजनबा यादन लेरकपा चही अमा हिंजिलकले। हौजिक ओइरिबा टॉयलेट की फिवम असिदा पोटफम फंबी सिंग अहल ओइरबा इमा सिंग दी असुकी मतिक अवाबा हाइबदु ओइरे हाइखी। महाकना मखा ताना हाई टॉयलेट असि सेमजिन बिनबा वांगजिंग लमदिंग म्युनिसिपल काउंसिल की मरी लेनबा मियोय सिंगदा कया हाइजखरे अदुबु ngasi फावबा सेमजिन बिदबगी मरम हंगलुरगसु कैथेलगी अकोइबगी लेरिबा मियामना कंप्लेन तौबदगी सेमजिन साजिनबदा पांगल थोक्ट्रे हाइना पाकुम पिरकली। चावख्रबा कैथेल अमगी मियामना सिजिननबा टॉयलेट सेमजिनबदा कैथेलगी अकोइबगी मियामना अयेत अपन पिबिगनु करी मरमगी येतलिबनो हाइबदु मियाम खंगना सेंगदोकपिरउ। मतिक चाबा टॉयलेट अमा थंबदा अकोइबगी मियामनसु मतेंग पांगबियु कैथेल असि लनाइगी नते मियामगी हाइखी। वांगजिंग लमदिंग म्युनिसिपल काउंसिल की मकोक थोंबा सिंगना कैथेलदगी खरा लापना अतोपा मफम अमदा टॉयलेट ओइनबा हाइरबसु सिजिनबा यादबा ओइरमदुना सिजिनद्रे। हौजिक ओइरिबा फिबम असिदा पटफम फंबी इमा इबेल मयाम असि इकाई फिरुक खुमले इचा इसु सेम ngamnaba कैथेलदा थोलकपनी लैना पुरगा युम हनबगी फिबमदा हौजिक लेरे। पटफम फंबी इमा सिंगी अवाबा मयाम असि बरी लेनबा सिंगना अथुबा मतमदा मियेंग चंगबिदुना कोखनबियु हाइबा वाफमसु थंकी। सरकार की माइकईदगी सुखै करिगुंबी इमतसु येंबिरते अदगी लेरिबा अखोगी चेयरपर्सन काउंसिलर अदगी लेरिबा मयामसिनसु अखोई मोय थबक तौबा ngamdre अखोइबदा लेरिबा मीना अयेतबा अपन बगिरे लेरमनिबा रेटिंग से यामना प्रम चादना सेमबदा वाबगी मवंगा
leiramabanina akoi sempam khangdre akoi bada leibagi complaint mayamna akoi sempada pangan thoktre haidana leire ado akoi bada leiriba parja sigi akoi bada leiriba parja singnasu suk chaurba kaithen sigi samgat sagalakwa letin toilet semgalakwa matamda ayetpa apanba pibiganu haidana akoi media gi thongda haijari Tamenglong district ta kangdagi sandokpa dengue gi case mari thengnare case ani amana ngarang Tamenglong gi district hospital manakta leiba Dirgailong village ta thengnaki amana new kanan wata amandi atopa amana ekalevia model residential schools Tamenglong dagi nahan thengnaki bani hairi National Vector Borne Disease Control Program gi makhada leina asigi matangda miyamda hena khanghanba amadi foging kaptok pagi thabak chathakri Tamenglong gi Chief Medical Officer na State Malaria Officer ga pau phongna duna lokhat pa yaba thabak lokhat li hairi Imphal East District ki Hengang AC gi manung chan na leiba luang sambam mayai lekai gi mera paibi sanglenda ngasi Manipur State Rural Livelihood Mission MSRLM gi mityang makhada Village Level Federation VLF amadi Mediland Eye Care anina sinduna nongmagi oiba lemna mit layeng bagi thoram ama pangtokre kem aduda anopki glass amadi frame sing ahongba mamalda chada yangkhai taduna semba yabagi khudong chaba supiki thoram aduga mari leinana luang sabam mayai lekai gi malem lesana VLF ki secretary and Purnimana ahal oiraba sing amadi apikpa angang chedura leiba singna lapna mit layeng bachat pada khudong chada bakaya mayok nariba asi kokna bagi dama kem asi sinbani haina phongdoki Kwenye sigi luang samam lesinjari ba PI kense ai kwegi Manipur State Rural Livelihood Mission MSRM ai kwegi panan sigi makada ai jari ba kwegi BLFC heta ai kwegi luang samam male na BLFC ga sam nazar ga medical hai ba kengi department sigi bai hong sigi members me sam naraga ai kwegi lai raba laiba kungangi adagi mi lungai taba lam tatla ye bangam dadaba mi kaya mi khudong sa pina bagi nangka ai koi ni masi sinda Board of Secondary Education Manipur na lauba listing ani kunithoi gi compartmentary exam da Jiribab district ki oina Jiribab Higher Secondary School da exam center oidana pangthokli Jiribang gi center sida mahiroi ni funithoi na exam thari masidagi haukibai exam asi September 10 fawba thakani Hauzik fawbagi oina thoaningda ba thodok thokba leitri Pamdaba thodok sing thoktana ba exam center asida police personnel sing na ngak senbagi thabaksu paikhatli Tengnopal District More Block ki Ward number 3 da leiba Galngam Lentwal Ground da Cookie Students Organization More Block na sinduna ngasi dagi haudura numit taruk ni chathagadaba Inter-School Sports Meet lising ani kunithoi haudokre haudopagi thoram aduda manga suba Assam Rifles ki CO 5AR KBS Maniam President MOPSA Tibaite Manager ICP More loinana CSCS amadi school gi mihut kaya susau yaki ngasi ki thoram aduda More da leiba school tarani thoigi contingent kunmari na saru yaduna Mars Pass amasung satki ahanba maths oina agap school amadi More Government Higher Secondary School seniors boys na football maths ama sanaduna haudoki Pawi marthana tema break amatang lawiasi DS Enterprises Kashamthong na organize toba mga suba langbal kekil nakadol ba September gi tang taraga tagi October gi tang taraga ni toy phawma Tales compound na leiba apta kangjai bung da pangthok sargani Langbal kekil asida Manipur da leiba furup khudingmakki cultural item amadi store sing thongbidan Mangarak suba langbal kekil asida national amadi international gi oiba store chama hena saruk yagadori Nipal tamgana pangthokpa festival amani festival asida gambling item amati yawjaroi handloom handicraft amadi disabled singi oina
Soul 20 khudongtawa thamjai. Tongan musical event, rock show, Manipuri matam isai loinana with the star dance competition amadi fashion event kaya su Langbal Kaithel da uba khongbigani. Please come and enjoy at Langbal Kaithel. Please come and enjoy at Langbal Kaithel. Break matungda mayam taram okchari hauji pam ka pizari leibak asida leiriba tonga ba furup kanglup singi mioi singbo amata oina khusam naduna leibak asibu hena mapangal kanhanna ba All Manipur Congress Committee AICC na sinduna tha manga chupna Tamil Nadu gi Kanyakumari dagi Jammu Kashmir fawba khong na chatkadoriba Bharat Joro Yatra ngasi nungthil pung manga da Kanyakumari dagi Rahul Gandhi na lamtharagani masigi mangoina na ngasi Ayuk Tamil Nadu gi Sri Perumbudur da leba Lekhidraba Rajiv Gandhi gi ningsing khubam da Rahul Gandhi na hekat lekat tamduna mahaki Lekhidraba mapabung da ikai khunaba utki tungda Tiruvalluvar Vivekananda amadi Kamaras gi ningsing khubam da su chatuna hekat lekat tambaga loinana Mandapam da leba Mahatma Gandhi gi ningsing khubam da prayer meeting amada su saruk yaki Amaromda Congress Party gi maikaidagi ihan hanba kilometer listing ahum chamanga sangba state tarani thoi amadi union territories ani faudna chatkadoriba khongset asida saru yaruna bagidamal Manipur Pradesh Congress Committee MPCC gi President K Megachandra CLP gi Luchingba O Ibobi Congress Working Committee gi member Gaikhangam All India Mahila Congress Committee gi Secretary Kim Haukip amadi NSUIM gi President MD Kabirna Chingba Party gi maru oiba thongi sing Kanyakumari da thumkhre Mizoram da hozik fawbada Myanmar dagi lakpa refugee listing kontra chamri supna ama sure haina Mizoram gi Home Minister Lacham Leana Fungdokre Haukiba August ki tang kunda Deputy Commissioner Singna State Home Department da pirakkiba report amagi matung inna Myanmar dagi changlakkiba refugee listing kontra chamri supna amagi manungda listing kun mapan chani ga yankhai humdoi di hauzik Mizoram gi tongan ba mafam da changjafam lauduna lairi hairi Home Minister gi matung inna listing kontra chamri supna ama refugee khandokpa ngamkhre loinana listing kontra chamaga hufutara taret ta identity cards amasung certificate na chingba pikre hauzik su Myanmar dagi refugee lakpa leptari loinana khara amadi mayumda hanbasu yauri hairi Lacham Liana haibada hauzik fawbada Disaster Management and Rehabilitation Department na grow ahum rongi relief material yanthokre hairi Tripura dagi e-rickshaw thauba nupa amagi asiba haksang turel da tautharakpadagi ngarang Bangladesh ki border guard na Indian authorities da officially kosinakre hairi asiba haksang adu pung futara ni thoi gi matungda BSF na imung manungda mafam adugi police amadi Bangladesh rongi Havigans police station amadi Junarugat police station gi police sing yauraga kosinakre hairi lekidaba mioi adu Diras Gos Kawi September gitang amagi Khawai Town dagi mangkhibani hairi masiga mari leinana mafam adugi police station da case amasu register tokhibagni hairi laikidaba mioi aduga masak maming adu Bangladesh authorities na mahaki fudit ta yauramba driving license tagi khangba ngamkhibani amadi BSF amasung mafam adugi police da pau pirakhibani hairi World Bank ki official team ama yalhomi singi chakwat thauranga mari leinana Tripura da yengsinba lakre Union Finance Minister Nirmala Sitharaman na tribal communities singi yaifanaba amadi nungaiba punsi mahing ama pinaba lokhalakliba thaurangi saruk ama oina paikhalakadoriba crow ama Chahum rongi project asiga mari leinana yengsing khongset asi chatkibani haina Tribal Welfare Department di Director Dr. Visal Kumar na fungdokre khongset adugi Manung Channa official sing aduna tribal na namna leiba jaga maru oina Dalai district ta chatuna yengsinki official amagi matung ina project asi chahi manga gi manungda losinana ba hotnaragani amadi project asi mathang chahi gi April fawbada di thabak paikhatba hauraba yai hairi Union Health Ministry gi data gi batung ina India da hokiba pungkun mari asida innauna COVID-19 positive oiba mioi lising manga chahunga hufutara
मापन थेंनख्रे मियोय लिसिंग तरेट सुपना मरिफुतरा मरीना लाइना असिदगी फगतखी अमदि मियोय कुंतरेट ना लेखिद्री मसीगा थारगा हौजिक फावदा लाइचेट असिना मरम ओइरगा लेखिदबा मिगी मसिंग पुना लाख मंगा लिसिंग कुनिपान सुपना यांखै तरेट ओइखिबगा लोइनना हौजिक इंडिया कोविड नानादुना लेबा मिगी मसिंगना लिसिंग यांखै चमंगा मरिफुतरा निपान ओइरी पॉजिटिविटी रेट ना चादा अमा दशमिक तरुक तरेट ओइखी अमसुंग फगतपगी चांगना चादा मरिफुतरा निपान दशमिक तरेट सिनो ओइखी हेल्थ मिनिस्ट्री की मतुंग इना हौजिक फावदा लाइना असिदगी ngaktoknaba lebak asigi oina kro chani ge tara humdoi hena covid vaccine kaftokre hairi losilak pada maru eba pau amka hana pizari Minister Depcha Kipgenda Delhi the Union Minister of State Prahlad Singh Patel unaduna food processing industry gi wa khanakre Wangzing lamding kaithel da matik chaba toilet leitabagi kaithel phambi singna singtha leptuna khongjang sangsinkre Congress ki numit chama yankhai changna kilometer ising ahum chamanga sangna chatkadaba Bharat Jodo Yatra ngasi Kanyakumari dagi hangdoklagani India da hokiba pungkun marida nauna COVID-19 positive oiba miyoy lising mga jahunga pufutara mapanting na kre miyoy kuntare na lekhidre. Nung TV Pony News miyang tabi na mamaya po naman po amukahana kurumsari.